Blwyddyn antur. Yma, mae'r antur yn cychwyn. Llandudno a Pen y Gogarth. Dim ond un o'r llefydd i'w ddarganfod yn ardal Conwy. Mae 'na nifer o bethau i'w gwneud ar y dŵr, o fynd mewn canŵ i syrffio mewn lagŵn pwrpasol. Pentrefi bychain a golygfeydd mawr. Mae 'na lwybrau i'w cerdded a llynnoedd a mynyddoedd i'w darganfod. Mi gewch eich synnu gyda'r dewis sydd gan y sir i'w gynnig. Ewch amdani. Neu ella beth am chwarae chydig o golff. Cynnyrch ffres. A'r hen a'r newydd yn eistedd ochr yn ochr. Yma, mae'r antur yn cychwyn. A chi yw seren y stori.